Muy buenos días, mi nombre es Felipe Suárez. Mi trabajo de investigación doctoral tiene que ver con la importancia que tiene el bienestar animal para la salud de la familia. Primero, revisando el término bienestar animal, la Organización Mundial de Sanidad Animal lo expresa como el estado físico y mental de un animal en relación con las condiciones en que vive y muere. Estas condiciones están basadas en su alimentación, en su salud, en el espacio físico, en el estado emocional, en que se puede expresar libremente de acuerdo a su especie y su raza. Básicamente son esos los elementos que conforman el bienestar animal. Con este bienestar animal, las mascotas son capaces de influir positivamente en la familia. Y ya está bastante descrito que hay 4 grandes áreas de influencia positiva de las mascotas en la familia, como lo son lo fisiológico, lo psicológico, lo psicosocial y lo terapéutico. Ya hay suficiente documentación que demuestran, evidencia científica que demuestran dentro de estas 4 áreas una serie de beneficios para la salud de la familia. Una vez teniendo en cuenta este aspecto, nosotros queremos en nuestra investigación ponerle como novedoso la creación de un instrumento de medición técnico, científico, de valoración sobre el bienestar animal. Una escala que nos permita a nosotros valorar desde el punto de vista científico el término en materia de bienestar animal, para que de esta manera, con ese instrumento, evaluar el grado de bienestar animal y que a partir de allí podamos tomar decisiones para mejorar estas condiciones de bienestar animal, para que esta mascota pueda expresar sus elementos beneficiosos a la familia, que de lo contrario pudiese más bien representar un riesgo para la familia desde el punto de vista de salud, de estabilidad emocional, económica, de todo tipo. Entonces, dentro de lo novedoso que tiene nuestra investigación es crear este instrumento, esta escala que no la hay, que es inédita. Parece mentira, un tema que parece sencillo, pero es un tema nuevo y novedoso como desde el punto de vista científico, y que no hay una escala que nos pueda medir el grado. Eso es el término central de lo novedoso de nuestra investigación. Como segundo punto, poder utilizar los recursos tecnológicos más modernos para este instrumento, para crear una herramienta poderosa, que llegue, que sea útil, que tenga el alcance que debe tener una herramienta como esta en la sociedad. Y como tercer elemento novedoso, poder promover la aplicación de este instrumento de valoración del bienestar animal a todos los niveles. Desde el punto de vista de educación básica, que nuestros niños y jóvenes comprendan y entiendan la importancia que tiene el bienestar animal para su familia, para su entorno, para su desarrollo. Y también llevar este instrumento a las universidades, a las escuelas de medicina veterinaria, para que nuestros estudiantes puedan ya estudiar y analizar y aplicar el bienestar animal como una ciencia a través de este instrumento, y poder darle uso que se requiere en las asesorías, a los tenedores de mascotas, a los refugios, a las comunidades, y que de esta manera nosotros poder contribuir de manera concreta, uno, a la familia por los beneficios que se obtiene a partir del bienestar animal. Dos, poder contribuir a la salud pública, contribuyendo a la sanidad de las mascotas, de la sociedad, de la ciudad. Tres, contribuir a elevar el nivel de conciencia sobre el cuidado de las mascotas, elevar el nivel de conciencia sobre la humanidad, sobre qué es tener consideración sobre un ser vivo, sobre el planeta, sobre la naturaleza. Y yo creo que está más que justificado esta herramienta, que va a ser novedosa, va a ser desde el Estado Falcón, desde la UNED, desde el doctorado de Ciencias de la Salud, poder tener a disposición de una herramienta sumamente importante para que tenga el impacto y el alcance que debe tener el considerar el bienestar animal para la salud de la familia. Muchas gracias.